Nyob zoo ib tsoom sawv daws, ntawm no kuv yog Twg Lauj, sawv cev ntawm La Crosse County Health Department. Kuv yuav los mus tham me ntsis txog ntawm tus kab mob novel coronavirus. Kuv muaj plaub nqe lus uas yuav coj los mus tham nyob rau ntawm qhov video no. Nqe ib, kab mob novel coronavirus yog dab tsi? Kab mob coronavirus nws muaj ntau hom heev, tiam sis tus tshwm sim nyob rau Wuhan teb chaws Suav nws yog tus kab mob tshiab uas phom sij rau peb tib neeg lub cev. Nws ua tau rau peb tib neeg mob yam txhaum txhawj xeeb heev. Lub hli tiam tas los no tsoom fwv saib kev noj qab haus huv hauv ntiaj teb tau muab lub npe novel coronavirus pauv los mus hu ua COVID-19 lawm. Txij li thaum tus kab mob COVID-19 no tshwm sim nyob rau teb chaws Suav los rau tam sim no, hauv teb chaws Amelikas tag nrho muaj yog 15 leeg neeg uas tau mob tus kab mob COVID-19. Nyob rau hauv xeev Wisconsin peb muaj yog ib tug. Txhais tau lawm hais tias tus kab mob no nws yeej txaus txhawj, tiam sis kuj tsis tau txaus ntshai vim hais tias cov koom haum saib kev ruaj ntseg lossis saib kev noj qab haus huv nyob rau hauv teb chaws Amelikas no tseem tswj tau tus kab mob no zoo heev. Nqe ob, leej twg thiaj yuav yog tus txhawj tsam tau tus kab mob COVID-19? Cov neeg uas nyuam qhuav mus ua si Suav teb los, cov neeg uas tau txav ze tus neeg tau mob tus kab mob COVID-19. Nco ntsoov hais tias kab mob nws tsis xaiv ntsej xaiv muag, cev nqaij daim tawv lossis koj yuav yog haiv neeg twg. Peb ua neeg los tsis txhob lam tau lam ntxub ntxaug tib neeg. Muab piv txwv hais tias tus kab mob no tshwm sim teb chaws Suav, ces yuav txhais tau lawm hais tias txhua tus Suav yuav muaj tus kab mob no. Nqe peb, yam uas tsoom fwv tau ua los mus tiv thaiv tsoom pej xeem yog dab tsi? Koom haum saib kev noj qab haus huv hauv zos, koom nrog tuam ceeb saib kev noj qab haus huv hauv xeev Wisconsin thiab CDC uas yog qhov chaw tswj xyuas thiab tiv thaiv kab mob nkeeg, tau los koom tes ua ke soj ntsuam txog tus kab mob COVID-19 no zoo heev. Xws li tus neeg uas tau mus ncig txawv teb chaws rov los yuav raug kuaj nyob rau tshav dav hlau. Cov cai tswj soj ntsuam muaj txhij tag lawm. Yog leej twg kuaj tsis dhau, nws yuav raug tshem mus nyob rau ib qho chaw tswj, txog rau thaum kuaj thiab paub meej tseeb lawm hais tias nws tsis muaj mob tus kab mob COVID-19, lawv mam li tso nws tawm los mus ua txhua yam nrog rau lwm cov neeg. Nqe plaub, nco ntsoov hais tias tus kab mob khaub thuas flu txhua xyoo nws tseem txaus txhawj xeeb dua. Kev yuav tiv thaiv koj tus kheej kom txhob kis mob yog nco ntsoov ntxuav tes txhua zaus koj yuav ua ib yam dab tsi, xws li siv hoob nab tag, yuav noj mov, los yog yuav ua ib yam dab tsi, nco ntsoov ntxuav tes. Khwb qhov ncauj qhov ntswg lub caij koj txham lossis koj hnoos thiaj li yuav tiv thaiv tau qhov yuav kis mus rau lwm tus. Thiab yog thaum koj paub meej lawm hais tias koj lub cev nws tsis xis neej lossis koj mob lawm, nyob twj ywm hauv tsev tsis txhob tawm mus ncig, thiab txav deb ntawm tus neeg mob lossis cov neeg tau khaub thuas thiaj li yuav tiv thaiv tau koj tus kheej. Yog hais tias nej leej twg muaj lus txhawj xeeb, hu rau nej tus kws kho mob. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, yog tias nej leej twg xav paub meej dua txog ntawm tus kab mob COVID-19, nej ho los mus saib peb tus website lossis peb qhov Facebook uas nyob rau hauv qab. Ua tsaug ntau.